Huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, horas ma dihita saluna. Songoni ma nang didamang dainang sude ruas ni huriata namar minggu di bagas tabe marhite ibadah live streaming. Hami salutna ruas parhalado pasahaton selamat hari minggu, selamat beribadah. Atong taparade jala tapasonang marohata tapukama parsawarata do tuhata di madogoton di ari na pinarbadian ni tuhata di minggu ta sadarion minggu rogate tapuji ma tuhata marede mahita marite ede nomor 815 ayat sada dot ayat dulu. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Marsuara olop-olop mahamu pabuahon, patubegehon hadai, pasar hamu mayro di ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob. Marlopo-olop tu di bata maho ale sadok tanoon. Endeon hamu mahamulan ni guarna. Marmulia mabahen hamu puji-pujian na. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohaturosan. Holan ala ni asin ni roham sabingdo. Ubayan natarbayan hami marpungu di jolom. Marsada ni roham martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmu. Lehonon mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasaut mabaga-bagami. Tangihon mapangidon nami, lehon manataw hangulon nami,
Lehon madigami saleleng di hasyanganon parbinotoan di hasitungan mi. Dohot di hangluan saleleng-leleng na. Mari hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kangihon hamuma patik ni debata, ima patik paupaton. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggu. Dina onomari ma ulahamu nasa silonmu. Alai anggo ari papituhoni, hari paradianan ni Jahoba debatam dui. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di nonomari do di topa di bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradian do ibana di hari papituhani. Di baheni do ubah na di pasu-pasu di bata Jahuba, hari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikon di habiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni di bata. Ikon badiado hata ni di bata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido patik ni debata atong rap manggidogo go mahita sian tuhatta laho mangulahon patikna ale Tuhan debata sai pargugui mahami. Amin.
tapauduk jala tapaserep marohata tatopotima dosata tuadopan ni debata mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomorham midahamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadik kondalan na asa mangulu ibana hido di pangidoroham halan ni umbayan pangidohami saya sudah tima toru-toru asa unang mangunai betu hami saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asin di roham saya perguguhi mahami asa markuku hami mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringotu hasesan ni dosa. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalan nasorat hupasonang pehamu. Buat hamu ma awaku tuhamu. Gurhon hamu masian ahu. Aina labok doahu jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do awaku jalan yang do dohot tahu paporsaton hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion ima na dienet sian buku Samuel na parjolo mamuka sian ayat sia sahatu ayat 10 alu tajahama marsika sorin. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masih hanna ale hudul di hudulan na yang gomalim Eli di labung tiang ni bagas ni Jehovah. Tuna marsak si tutu rohana, gabe martangiang si hana tu Jehovah, huhut tumatangis si tutu. Dungi marbaga-baga ma ibana, ninna ma. Ale Jehovah Sebaut, molo ditatap roham pardangolan ni naposomon, jala dingot ho ahu, jaladang halupah non mo naposomon, jala di leon ho tu naposomon sada anak, leonoko mamu ibana muse tu Jehovah sa leleng mangulu ibana, jaladang jadi ho naraut parnabong uluna.
Jadi dung leleng ibana martangiang dijoloni Jahoba, sai di pamanat-manat si Eli ma pamangana. Ay martangiang di bagas rohana do si Hanna, asal ubit-ubit bibirna, dang terbege yang go suarana, gawe diri si Eli na mabuk ibana. Jadi nina si Eli matu ibana, sadia leleng ono mabuk, utaho na anggur ni inumin sianho. Alainin na si Hanna mangalusi. Si Toka ali tuaku, parupuan na godaro ado autahe, dang dong huinom anggur, manang si inuman na koras, rohakido na husehon di jolo ni Jahoba. Unang tumbahe na posom hiraboru na jahat, ay sian poncot dohot arsak ni rohaku na godangi, au makatai rasi rasa nuain. Dunginin na si Eli mangalusi. Lahom mahumuli mardame-dame, say nalehonon ni dibata ni Israel tuho na pinangidom siyan ibana. Jadi ninasihan nama, say dapotan asin ni roha nama nangosong di jolom, dungi ditulus parupuani madalana, jalamangana, bohi nape dang bet serbut idaon. Ido sahatna, mertua do akan natumangihon hata ni dibata, jala nau peopsa. Amen. Tidakon ma haporsyaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangit dohot tano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tidubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia adorang soabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na matitarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa na toro dong ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu syamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosa ni di si maiban hapay mamulak sogot to tanoon manguhmiala na mangulu dot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akka na badia dohot dia sesan ni dosa dohot dia tai na madok mulak mangulu sogot daging ni hala nong mate dohot dia ngoluan na sora suda. Amen. Horas ma dihita amang inang
hita saluhutna, nahina holongan itu hata Yesus Kristus, tikting namasa dihuriata di bagasan mingguon, Minggu Rogate tanggal 10 Mei 2020 sada. Doh topik ni jamita tangiang ni halak na porsea. Tikting na parjolo namar bagas. Tikting parjolo. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma. Daniel Hasudungan M Huta Barat. Anak ni amata Hasoloan Huta Barat. Tubuh ni inata Hiama Hutapea. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama. Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Cendrawasih 2 Blok A Walu RT 03 RW 08 Pekayon Jaya Bekasi. Dohot Orwana Rika Monalisa Boru Simangunsong Boru ni amata Surung Simangunsong Tubuh ni inata Rata Mauli Boru Simanjuntak. Ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Maringanan di Jalan Pesantren Kampung Ceger RT 00 Sada RW 0 Sada Jurang Mangu Timur. Pamasu-masuon di Patupa di hari Jumat 21 Mei 2020 sada. Pukul 8.30 WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuhat tamadongan tananaeng majalo pasu-pasu parbagasoni. Napa duahon parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 10 Mei 2020 sada. Ima ari parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Marpungu dohita di garejaon songon parmingguon nasomal. Ima dipukul 7.30 WIB dohot dipukul 10.30 WIB. Peliata dung sidung jamita di parmingguoni tujolo nilanggatan do taruhonota bahen tu fakta tu ulaun pengembangan masyarakat manang pengmas HKBP. Napa toluhon pelantikan pengurus Banjar. Di minggu tasadarion di parmingguon napa duahon pukul 10.30 WIB patupon ni huriatado pelantikan pengurus Banjar-Banjar. Napa paopaton ruas natamba. Mulai sadarion Minggu sia Mei 2020 sada. Nunga di jalo huriata keluarga Insinyur Tota Marurat Panggabean Inang Berta Boru Pasaribu AMD Farmasi dohot sahalak yanak konasida namar baju. Rosian HKBP Petojo Resort Petojo. Maringanan di Jalan Cendrawasih 2 10F RT 06 RW 08 Komplek Kodam masuk tu Banjar Tanah Kusir Kodam. Atas goar ni huriata di Pasahat. Selamat bersekutuma diamang dohot di Inang. Napa limahon acara talkshow daring NHKBP. Di hari Rabu 12 Mei 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 WIB. Sahat tu pukul 20 sada 00 WIB. Patupaon do acara talkshow daring NHKBP berupa bincang praja episode pertama dohot tema Quarter Life Crisis in Jesus Perspective. Pembicara Pendeta Dr. Binsar Pakpahan PhD di Patupa secara Zoom. Untuk registrasi Boima menghubungi Saudari Evania di 0822 0826 pitu tolu. Jessica di 0856 onom 456 walusia 50. Napa onopon sermon guru sekolah minggu. Di hari Jumat 14 Mei 2020 sada mulai pukul 20 WIB. Sermon guru sekolah minggu niuluhon ni amang pendeta EBNS Simanjunta MTH melalui aplikasi Zoom. Napa pituhon kelas rutin parguru Malua. Di hari Sabtu 15 Mei 2020 sada pukul 8.00 WIB Manogot. Kelas parguru Malua nani uluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede STH melalui aplikasi Zoom. Songonima hujahon hamitik tingon tuhat tama namandongani jalan nama ngaramoti hita saluhutna.
Horasma. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita salu naka amang inang. Selamat hari Minggu ma pasahat kami tuhita saluhut na. Hatani debata turpuk jamita di minggutta sadarion. Imasian natar surat di sada Johannes biddu 5. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 5. Songonom madidok hatana disi tajahama marsikat surin. Ganuk na porsea Jesus do Kristus ido naung tubu siya debata. Jalaganup na makaholongi ibana na manubuhon. Haholongan ni ido nang natubu siyan ibana. Ayodo holong ni rohani debata. Molo taradoti patikna. Dada naduk patiknai. Isedo manaluho portibion. Ia sona porsia di Yesus Kristus anak ni debata. Ido sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan guar di tuhata Yesus Kristus. Barguar minggutta sadarion minggorogate. Matatu silapatan na tutuak kamanginang. Rogate ima martangiang. Nga sudehita tutu halak Kristen. Mangatusia hadolapatan ni namartangiangon. Molo didok martangiang songon na taulahoni tutu na makatai dohot debata dohita. Mamakulingi debata. Aladong natapabua. Adong natapasahat tu debata di bagasan hatani tangiang natapasahati. Jaladi namak katai hita dohot debata marhite tangiak tai ngatakas tutu tatusi na parjulu sahalira
takas do tadok ia hasahatan ni tangyakta holan tu debata sabing do. Alai do na taha porsiai. Jala dukonima muse tapasahat hataha moliateon. Dot aka puji-pujian tu debata. Taha moliatehot jala tapuji debata ala nunga. Takas tajalo tahilala aka pabahenan ni debata. Taboy tahilala rana ganuk tiki mangaramuti ngulutta. Lumobe dinaung dialusi debata aha na tapasahati. Alanima gabelas tarojar rohata tuk tahilala akan nabinahen ni debata gabe tapasaha mapuji-pujian. Ala hinauli hinadenggan niaka pabahenan. Ala dipatuduhod debatado holong ni rohana tu ganup akka naporsiai. Dipatuduhod debatado holong ni rohana tu sadok akka namangului dohot naung takas manada Tuhata Yesus Kristusi. Rekod dohita tutu pasahaton makatai do debata. Ala diragam nyaka natadupi di pardalanan ningolutta si ganupari. Tung takas do taboto nasubui hita jolma malua. Sia ragam nyaka namasa. Saladang boy do honotta na toktong do hita mian. Di tonga-tonga ni Portibion, cala bangulu di Portibion di bagasan las niroha dohot hasonangan. Halai marsikat sori do natadopi. Dalam molotung ikon mangasahon debata hita. Tutumar hite sian hapor siaut taido. Dada mangasahon nadong di bagasan ngulutta. Dada mangasahon aladong akka hamalon. Do akka hagugon manang parbinotoan. Rodi akka nadong madok. Hangguaw nung magudang pengalamakku. Hangguaw nung hebat. Hangguaw umalo do siya naka dongat jolma. Dada gabi si pangasahonon. Diak kangulu ni naporsia. Dala dadalau si menjamin ngulu niaka nang sikop. Rotu adupan ni debata. Jala molotun adong dipakilalahot di bagasan ngoluda. Halobian sianak kadunganna. Jala dada gabei manudati sumakirim di pangurupion ni debata. Sadok tung bohape kiadan tohot kondisi ni natadopi na niadupan niaka na manada Kristus na pasti rekordo mangido pangurupion. Memohon pertolongan sesuatu yang wajib harus ditunjukkan oleh kita manusia kepada Tuhan. Walau memang nekon pihaporsiai do Tuhani boy mangurupi. Jalan nga tahilala. Tang boy mangasahod diri. Tang boy mangasahon gogota. Jala tungaha penadong di bagasan parngulut tay. Dada inagabi si pangasahonon. Alai na pasti ikon marujahan sian pangurupion ni debata. Aha penarikot dingulu ni hita jolma.
Dala taboto do. Aidanga dong naso tarpatupa debata. Jadi nung tadalani parngulot ta. Ana masa di bagasang ulut ta nung tadalani. Ala disungguli mahita mong se nang marhite siyan edetay ahape masa tingulumon. Mulo tahilala maray pason sa tu partikiano buhi taro marsaur dohot debata di bagas jorod. Jolo molo tadok margogo do piau Tuhan nuai. Alahipas do piau Tuhan nuai. Totu hati dakonot tamay marhite ala pangaramotion ni debata. Dala dilehot debata do pangatusion dohot habisuhon tuhita jolma. Ima si bahenot ta. Ima si pakiot ta sabuy hita. Mangulahon aka narikot jala makorhon hasonangan di bagasang ngulutay. Dalam arhite siani buy hita malua sianak ka sahit. Lumobi na masa sahit nuaingon kopi 10 siyaw. Halay nunga dipatuduhod debata holong ni rohana nasay diramoti do hita, didongani do hita, dilehok kabisuhon, dilehok pangatusiot do hita. Tungita pakke may. Tapatuduhon may. Jalaido na taulahon. Marhite na say uduk kita na naginwaran na prokes, protokol kesehatan. Tutu mulutay huto nasa unang dohot to hita hona. Nasa unang songon nanidok day supaya jangan menjadi terpapar. Sudido hitara madok mabiar tu kopi ate kamanginang. Idobay na kota pasiding. Idobay na kota jaga. Jala dalatta laho pasilikon hima marhite nang dileho debata tu hita habisuhon. Gabe malua hita siani. Na pasti. Mulo tapasidi hi totu na mabiar tu hita. Kubo tamanang nahya adok tajaha barita. Nahya adong madok sadahalak. Apa itu kopi? Ang mabiyaraw kopi ninna. Taku habiyari. Eswadongi hinda muse. Jadi pangasahod do hamalon na parbinotuan na madok na swadong kopi hapedung sa dialeling. Laos didok dibarita homma na hiya madok na sumabiyar hona kopi alega bilas hona kopi ma dungi satu na marujung uluna. Gabe parsiajaran maun tuakan na diluat nai. Jangan sembarang berbicara seperti itu. Semua harus mengatakan hindari. Dan harus mengatakan jangan membuat diri menjadi terdampak dengan COVID itu. Jadi dang mangasahon parbinotuan laho madok na swadongi. Jala na sumabiar tu kopiti. Manang naso parduli tu kopiti. Ala memang takas tu taboto sahit na sotarida. Jala na soboy binoto sa dihari harorona. Ala ni mo bain na say taharik koton pangarupion ni debata. Taharik koton nasa say toktong didampingi Tuhan ta Yesus Kristusi hita kung di dia pihita maringana.
papangido dora. Roh hita tu bagas coro asa diramoti Tuhani do hita, asa dipargugui Tuhani hita. Asa bu hita pasiding naso tahalo mohon nama buan doho parohon ngulu naso denggan di bagasan parnguluta. Edak kolak kopit nanek si habiarat gurang nanek si habiarat di Portibion. Ala na di Portibion gudang do nama korhon parohon nakahasusa di bagasan ngulu tau. Alaya hama dalatta lahu patuduhon asa boy marpos niroha. Ima marhite na mangido pangurupiot tu debata marhite tangiang. Tangiang do ujahata laho madapoton tuhatai. Songonet deniaka pungwanina te. Urian itu hata na hinaholongan molodidok tangiang tutu namar harorwasian hata tangi mai. Dang hata tamiang ape ala adong do madok martamiang mahita. Imolo akka parugamo batak lejului adorak soro hata ni di bata martamiang do didok namar harorwasian hata tami. Jadi molo marsobba nasida wakka gana-ganani saya didok manaminami maho ale namar gugu hinna tuna sinobbanai. Ale mulu hita tapakke do hata tangi manang bigi manang dengar namar lapatan sudi pangiduan nata pasahati sudi permohonan supaya yang mendengar mau menjawab. Iduasa didok tangi. Mulu makatai tara to akadungata manang natui sehiado tadok tangi hojo hatakon. Begitu hatakon. Dengar dulu apa yang saya bilang. Jadi mengharapkan supaya orang lain mau mendengar. Alaido pangiduan. Tentu bolo didok songoni tangi dengar begi pangiduan mei. Dalam arti tidak memaksa orang lain supaya mendengar apa yang kita sampaikan. Kadang paksaun halahana sa ditangihon asa dibigi supaya didengar apa yang kita katakan. Mulu saya paksaun ujungna gabe ahamadidok. Padok madisi inna. Bilanglah bilangmu inna mah. Jadi laos hata tangyodo dipakai laho pasahaton. Aha nata pangido tu di batamar hite tangyak tai. Jadi ala tu debata do hita pasahat tu pangiduan gabe dipakai ma hata menanginangi maho ale debata. Songon nahiani hata honia kapar pasal meni. Jala holat tu debata do hata tangiangon bui dipakai. Tang dohot tu tongajol ma. Alamak katai do debata do. Ima pangatusion di hata tangiangi. Jadi molo sian bentuk kata tu kata sifat baik hati. Kamangnang. Jala kata kerja martangiang berdoa. Ala holat tu debata do hita martangiang tu adong do syarat hati. Papatan narakolan asal martangiang. Molo halak Kristen, molo martangiang dang asal martangiang. Tetua dong do syaratnya. Jala syarat ini ulahon asaolo debata manangihon aha napi nasahati manang nani hatahoni. Sudiakan amar tangiang napasahato pangiduan na puji-pujian na tu debata tetua dong do syaratnya. Rapatan nada dahulan asal martangiang.
Jala takas do nang didok tu hatta Yesus. Mulu tajaha di Matius 21 ayat 22. Ay jalom muna do saluhut nasa napi nangido muna ditangiang muna anggo na porsea hamu. Di mulu sa porsea balik nama. Boydo balik ni hataw tado. Edang jalom mo na pinangido muna ditangiang muna siat Tuhani mulu sa porsea hamu. Jadi dang maul murado. Olan madok porsia jala tu hatta Yesus madok songoni. Jala memang iko porsia do tu debata molo martangiang ima syarat na utama. Molo so niha porsia do ni pangido hapedang niha porsian ba totu. Tang marlapatan ati kamanginan. Tang arang artina. Aleko porsia. Dalam molo dialus debatado tangiangi, molo tahilala do, nadong di bagasan ngulut tamarhite natapangido doi siat debata, totualana taha porsiai do debata. Jalaima naung tapatuduhora. Alai molo so dialusi debata, manangdangarong dilehot debata hahana tapangidoi. Itu perlu apa yang tidak benar. Berarti naso porsia ma. Jadi dipangido hapedang dia porsiai atau dodang marlapatan. Jadi di damar tangia kita tu debata toto eko di bagasan haporsiaon pasahaton. Alanunga tangiangi bagian ningolutta. Manang nasomal didok. Doa adalah napas kehidupan orang Kristen. Kalau pedidok tangiang hosa hanguluan napas orang Kristen. Kalaira kudang do penabakol martangiang. Kalau dipunguap-punguap rupani bolo disuruh sahala martangiang aunang maju aubah tinggal kacamataku inna muse matong amu maju martangiang ayah nang maju aubah akadongam maju asongon na batu kau sautik na sautik bisa dotong batu ki adong deba bolo di asau nang disuruh martangiang balau martabuni dung amen rotari da muse ya soi gudang ma akasidalian asau nang disuruh martangiang hape niya nang kumartangiang atakas taboto. Tangalani nalaho patuduhon hamalon. Dadalaho patuduhon habisuhon ni si partangiangi. Manang pandai mengungkapkan kata-kata mutiara, kata-kata yang indah, jalai matangiang nasitong tangi. Holan adong haporsiaon tunga hape pinasahat tu debata totu na pasti ditangihon debata. Alaido, ido syaratnya. Jadi ngatakas taboto, lapatan nitangiak kai tutu di bagasan ngulutta. Jala ima nanaing ekosula honotta. Setiap saat, setiap waktu karena kita membutuhkan pertolongan dari Tuhan. Jala ima dalatta patuduhon nadi haholongi debatado kita. Ala dihaholongi debata kita, gabeta haporsiai ma debata berhite naolo hita mangaradoti patikna manang olo hita mangulahon lomo ni rohana ido na tajaha di bagasat purpuk taon nakit kan na porsia Yesus do Kristus ido nang tubuh siya debata anak ni debata do hita nasitong nasi tutu maka porsiai debata. Dalekot do honot tarikot do hita martangia ngalaniaha. Aidang margugu hita. Tangbu hita mangasahon narong di bagasang ulu talaikon siya debata do hita mangasahoni. Alang atabo to ang di portibion. Udang naparoho nakka hasusan di bagasang ulu ta.
Do sianak kadonga jolma pe boido paro kasusahan. Ima namasa natadupi. Jala sian naso taboto pe ahanadong di Portibio boido paro honak kana soringgan di bagasang ulutta. Kula nadong napatahatahon hita di luaran bakka na suringgad do tong. Ai peka na naik parohon na suringgam may doa kanasing dupe. Halay buhado buhita patuduhon pabuanadong hapor siyautay. Totuikon taluhonotta marhite na marpos niroha hita jala tahapor siyai debata. Edo didok diturpuk taon. Ay nasa natubu siya debatado manaluhon Portibion. Aha manadong di Portibion, mataboto. Imana makkorhonak ka na suringganinak. Alay na pasti, mulo porsiya hita mangula do debata, tingulu niyakka na porsiyay. Halamar lapatad do, tangiyang na pinasahat niyakka na porsiya. Imana naik sulahonotta, o bartu topik ni jamita di mingguta sadarion. Ahama nanay sipatuduhonotta. Doa orang beriman. Tangiyang ya, nina makka porsiay di bata pasti akan dijawab dan didengar oleh Tuhan. Pasu-pasu Tuhan tamahita sudi. Dongani mahita sudi akka manginang. Dipadau sudi akka naso tahalomohon lumobi sai toktong marhahi pasok kita madalani ngulutta. Amin. Martanging mahita. Di bata Jehovah amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Rodo hami tuado pamu mandok mauliati ali Tuhan. Disaluhut akanong takas di lehoko di bagasan ngulu nami. Margogo do pehami saluhut na. Marhahi pasod do hami saluhut na boy ro tubagas coromon laho pajupang dohot ho. Di jauho hami ale Tuhan marhite hapor siyaon nami. Jala hului hami laho manglahon parsuruommu. Boy hami patuduhon diri nami. Rotu bagas coromon mamuji-muji ho pasangap pokolumobi marsaur marhite hatam nabadiyay. Ngadi paingot to hami disungguli ho hami akan naporsiyay ale Tuhan. Akan naong tinobus mi, akan naong hinokop mi. Nasa itoktong makirim di pangurupiyom mo. Lahu beto hami ale Tuhan naik kon mga sahokodo hami. Boy mian hami di tonga-tonga ni Portibio di bagasan hahi pason dohot di bagasan las ni roha. Marhite naolo hami mangulahon lomo ni roham. Naolo hami pasidikon akanaso di halomoko si ulahonon nami ale Tuhan. Halai marhite hapor siyaon namima rodo hami tuho ale Tuhan pasahaton saluhut nangulu nami alanunga dipaingot to hami muse marhite hatam nabadiyay. Jalaima dalan nami pabuan na porsiya hami ale Tuhan dinasay toktong makirim dope di pangurupiyommu di ngulu nami. Lehon hahipasod di hami, lehon hagugon. Urupi hami, dongani hami manang nadidia piale Tuhan lumobi. De situasi na masa di tonga-tonga ni Portibion. Di ganuk ingana duarong ale Tuhan. Laho mabuak kami hasa daosian hahipasoni.
Tigano pinganad do na mabuak kami asa hona kaparsahitoni. Alay marhite hapor siyaw nami ma. Ahape namasa di bagasan ngulu nami. Ikon hodo toktong yopon nami. Ikon hodo haporusan nami ali Tuhan. Muliate ma upasatami. Dinaung disungguli ho hami marhite hatami ali Tuhan. Lelos mangido do pehami di bagasan parsoran nami di bagas coromondo hoto. Lagudang do piali Tuhan na rikot pingulu nami. Alani maho upangasaw kami mangurupi hami ali Tuhan. Ang giat toktong di bagasan las ni roha nang ahipasok kami sa luhut na. Oleh Tuhan di bata manami, manang nadidia pihami baringanan mian. Disido nang huwale Tuhan madongani hami. Tido nasay toktong pangasaw kami pabua naporsia hami tuho. Ale Tuhan di bata Jehovah manami nang di parsauran nami do to di arisadarion. Buat kami do nangakadungan nami nasoboy ro rap dohot kami. Nadong diganup bagas nabi. Ramoti nang nasida pasu-pasu nang nasida le Tuhan. Asa boy marlas ni roha lahu mamuji do pasangapo kolumobi dinamadalani hari ningulu peale tuas ganupari. Nangakaruas ni huriam. Nasuboy ro bagas coromo manang nasuboy madohoti par minggu onoppe. Alaniaka parsahiton. Aladong dosian akka tungan nami ruas ni huriam. Na say toktong dope gali pamatang na ala ni parsahitoni. Imana hupasahat kami tuhali Tuhan. Imama nami amang Leonardo Sibagariang, amang Padita Wekasiahan, amang Bicar Manulang, amang Dr. Andus Iwan BM Tampubolon, amang Mulo Perdinan Sirait, si Tua Juli Tupak Haryanto Manik, inanami Tiarma Rowli Parhosip Boru Sitopul, inanami Normawati Tambunan Boru Huta Jolo, amanami si Tua Dr. Andus John Walta Sitindaon, amanami naposop si Tua Edward Tambunan, inanami Renni Simatupang Boru Purba, amanami si Tua Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk, amanami Ranto Lumbanturuan, inanami Nyonya Sitompul Rumiam Pita Halomuan Boru Nadeak, amanami si Tua Dr. Andis Morlan Budiman Siahan, amang Insinyur Dahkler Kamberrain Tambunan, amang Monang Parhusip, amang Tony Nahal Hutapia, inang Nyonya si Tumorang Sortaulina Boru si Majutak, amang Pendeta Daulat Pardomuan Pajaitan, amang Junjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto Situmorang SE, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru si Majutak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru si Rait. Humale Tuhan na mangalihon hamalumon tiganup akka parsahiton na niedupan nasida. Anggiat margogo jala marlas ni roha nang nasida lumobi di namamuji doho pasangapon ko. Songoni nangaka tungan nami ruas di huriam namarningot ari hatu tubuh ari ulang tahun na. Amukasian ari sadarion bagasan nasa mingguon marlas ni roha nasida ni pasu-pasum naung milihom modale Tuhan. Boy nasida satu bagasan partikianon di lehoko kajang nium rumuse.
doakan na merayakan hari ulang tahun perkawinan piale Tuhan. Madok moliate tu adu pamuala takas do dipakilalahon nasida. Pangaramo tiommu sian nama muka merdunga saripe. Anggia mahona tuktong mian di tonga-tonga ni keluarga. Aho mangurupi nasida le Tuhan mamasu-masu nasida. Diragam ni akau laun na pinatu panasida. Ale Tuhan di bata manami satu kinari mulak mahami sian bagas coromon. Doktong do uhiri pami asahona madongani mangaramoti hami jala hipas sehat mahami saat tuganup bagas namibi. Tangi homma tang yang nami le Tuhan. Na husobahon hami tuho marhite kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriana hinaholongan itu hata Yesus Kristus, hata ni debata ojahan ni piliata di minggu sadarion, ima dienet sian Kolose bidu tolu ayat 20 songonon didok. Sian rohamu nama ulahamu nasa si bahenon muna songon na tutuhani dada tujolma. Tapasahat ma piliata tutuhata Huhutta puji Tuhata marite ede nomor 214 ayat 1 udutna.
Apasahak ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami nadi banua gicang. Odo haroroan ni saluhot si lehon nadinggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Apasahak hami masian nanilihom mi tu hami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw muri tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileho-leho mi tu hami. Asalam girgir hami madok ngoliate tuho mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banua gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malo maniroham di banua tungaun, songon nadi banua gicang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa hari. Sesa madosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalohamuma pasu-pasu siat tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur honma damena tu todimu nabi. Amin. Selamat hari Minggu madihita salu nakamangnang.